Jotono kulumka Tripura hasteni jotoni bukungbara esteni engei te Bharatiya Janajati ni Vice President engei te Tripura hani brai esti brai engei ang tini chin katal khlai chongjaknai President India hani kotorku asono asokjak President Draupad Murmuno hambai yachago जों joto Tripura ni engei ang hambai yachago teibo chini Modi teibon sarkar no bo hambai maro tamke bo asuk brai chini esti hoyagei brai sela hoyagei kaham hamia kosong kupur homyagei chini India ni joton se kotorku asok thayo bono roman bagai belaike khatungkha belaike tongthokha sakani bono teibo gyan rothung teibo ai kolokhe tongrothung tei oro srungthai klaio chini Modi ji ni oro boni great personality mohan bektin bukha tamke bo जों omhai जों bukha sikon tongmani जों ST brile kuno sugyana जों ST borokle kuno jaga sugyana nei wasuk tongma jora bo chini ST brino Bharat hani kusukku asok thayo asoroman ba belai ke bono hambai maro te oro जों masrungnai chin Tripura ha ningai ang kok thaisa thaini sanamusugu chin Tripura hawoke chini bisingyo gobang ku borokno brai jela brai naithoya sitra rok holai tongkho chini omhai wansukmani omhai comment khaimaro जों mothakma ke sanai जों omhai great personality mohan byakti rok je babe wansui tong je babe samkhlai tong aborokno जों songthai klaio tei kaisa oro sanamusugu joto borokni life no belai dukho kosto tongo tak chini President Draupad Murmuji ni life no जों nukha belai ke hasuk awar baklai lekha porebo poremani tebon life dukho kosto mamani hainbai chini brai rokno chini Tripura han borok rokno bo ang asakno koyo जोंबो dukho bai kosto bai sakthari samkhlaileinai phaidi BJP ni motto जों nugo सबका साथ सबका विकास सबका प्रयास सबका विश्वास नै जों जत्तनो साकथारा नांनाय प्रयास माने साकथारा नांनाय borok rothani जोंबो साकथारा नांनाय फर एग्जांपल जों माइ खुरै रजाखाके बोनो जों याक bai सागै वारै mondokna नांनाय आबुंखा प्रयास ताक जों नुगो चिनि Tripura हाव borok boromura no hathai kotor hi roi rokha ke hathai kotor no chin officer rok jotono janja river tuimang thung lamang thung sin ko borok bai bung pharman abono जों प्रयास खायना borok kaisa udahoron roi rokha hathai kotor nei ge जों chini leaders thung chini officer thung abono जों saksak प्रयास खायना nangnai tak risarok bahaini borok totrao roi phunukha tak sin Modi ji roi phunukha chini use khaina nangnai saksak kamrokno जों ব্যবহার खायना nang abono प्रयास abono borok hono saksak sakthati ge hai ke jesu rozak phano unnoti khaimaya ege jotono hambai bono katal president mambagai chin Tripura ni ngai hain hai ang brai ngai te Janajati Morcha ni vice president ngai hain hai bono hambai yachago bono welcome yachak sogo teibo Modi no bo hambai ro jotono hain hai hambai